S uqerruy-ik a baba, akka i tettḥadareɣ, xedmeɣ-as axxam gar medden, akken ara d-kkreɣ nekk d ccɣel axxam-iw akk i icaɛen, a baba. Ula d la télé iḥerrem-iyi-tt, texṣer, nniɣ-as ay argaz xdem-itt-id. Ctaqeɣ 8 cchur ayagi tuli s tisist, ur ttnezziheɣ la télé a baba, ctaqeɣ la télé, ctaqeɣ. Awa Jamil, la télé ay aḍeggal, asmi tt-uɣeɣ, tesɛa les frais, tesɛa ɣalis amzun d les frais di 4 barci ay aḍeggal. Tura, ur k-is-nziɣ la télé ay aḍeggal, uɣal twali semḥan, tuɣal ccɣel qurayṣat ay aḍeggal, anti, mazal nzeh sili film ay aḍeggal, tuɣal d taderɣalt. Atan, atan. A baba, a baba. Atan a baba, akken ay teǧǧa ad tfakkeɣ awal. A baba. D ayen i ttruɣ fell-as ur d-yettnejmaɛ ara deg leqhawi d imeddukal-is, ifiɣ-m tagawal-nni. Ad tettruḍ fell-i, ad ffɣeɣ d amjahed, i ffɣeɣ. Ad tettruḍ fell-i, a sstut, kima tga lqahwa. A baba, yemma-s ḥesbeɣ-tt am yemma, akka i tetthuzzu a baba, akka. Ɣas ṣṣeḥ ay aḍeggal. Tetthuzzu-tt. D ṣṣeḥ ay aḍeggal, yemma tetthuzzu. Tetthuzzu-tt deg ubranka ar sbiṭar ay aḍeggal. Tetthuzzu-tt. Tekkes-as lawa ɣef la tension, tekkes-as lawa ɣef sskeṛ ay aḍeggal. Tetthuzzu. Teɛya ciṭuḥ yemma-k ay aḍeggal. Teɛya ciṭuḥ. Teɛya. Teɛya, teɛya. Mais la fatigue, la fatigue, c'est la fatigue. Yemma, c'est ça, c'est ça, c'est ça, c'est ça. A baba, d urfan-is ula d netta. Ula d netta ur d-ikeččem s axxam ad iẓer iɣeblan deg uxxam neɣ ad iẓer d acu i iḍerrun, iruḥ tura ad yehder ɣef tibrat. Yerna tibrat-agi, ay argaz, arju. D acu ara xedmeɣ deg uxxam ay aḍeggal? Lɛebd ad iṣebbeḥ ɣef tagi ay aḍeggal, mzul iṣebbeḥ-d ɣef lmeyt ay aḍeggal. Lmeyt aqdim i d-tefkiḍ ay aḍeggal. Hata, hata, hata. Qedder cṭaḥ iman-ik ay aḍeggal. Atan tekkseḍ fell-i lqedra. Ulac! Mais mačči akka i d-truḥeḍ ass amezwaru. Amek i d-ruḥeɣ? Ad teɛyuḍ tettruḍ kečč d yemma-k, yemma-k ad tettru di tɣemmar, kečč di tɣemmar. Amer s-tegguḍ ara teqqareḍ-iyi-d ad nneɣ iman-iw. Ulac wi d-islan ay aḍeggal. Imi rriɣ ay aḍeggal tderḥeḍ-iyi-tt-id. Imi rriɣ, sɛiɣ taqsiṭ-is ay aḍeggal, sɛiɣ taqsiṭ-is. Asbeɛ tkuwafurin ay aḍeggal, i tipanturin ay aḍeggal uqbel ad taɣeɣ. Ad sehṛent fell-as. Rrant-tt ɣer lqaws uquzaḥ, i tt-id-rrant. Après deg uxxam-iw tefrikunti lavabo ay aḍeggal. Tessared udem-is, tebda d lweḥc. Mazal. Tebɣiḍ ad d-tiniḍ ur tesɛi ara ṣṣifa, ad tifeḍ keččini, ay aḥder ukermus. Voilà, voilà, ay aḍeggal. La, la, xaṭi, ala, ala. Voilà. Ala, ay aḍeggal. Kibadaci ay aḍeggal. Xaṭi. Ad tewzeɣ, ad tlaciɣ. La, la, ay aḍeggal. Ad tlaciɣ. La, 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 ay aḍeggal, nekk xeddmeɣ tameddit-agi. Qqim, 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 qqim. A baba. Ad bruɣ. Nna tura mi ihedder akka, ad netta ara yeffɣen deg uxxam. Tura nesɛa lḥuquq, lmerqa, les droits de femme, d netta ara yeffɣen yerna ad d-ittxelliṣ s axxam. Awa Jamil! Awa Jamil! Stut! Awa Jamil! Ula d irgazen tura sɛan les droits de femme. Awa Jamil! Awa tura ulac! Tina, ad kem-id-txelliṣ s axxam. Awa xaṭi, wala ḥaseb ad kem-id-txelliṣ s Bluetooth. Awa Jamil! Nesɛa les droits de femme, kullec irgazen. Amek stenyaɣ ara ur jeggeǧ ara. A baba, ad netta sɛan l'affaire ad yezweǧ, ad netta d axeddaɛ. Ay stenyaḍ, ɛni kemm i président, ay stenyaḍ. Ad tisin ad tesfeḍ astilu, askurpyu! Ad tɛawed zzwaǧ, ad theggaḍ-tt-id uqbel. Txedmeḍ l'affaire. Ad bruɣ. Ad bruɣ. Mi ya deg wala ɛzizen. Ad bruɣ. Ad tebruḍ, même nekkini, ad k-bruɣ, même nekkini ad k-bruɣ tura, même. Mi keččini deg wala ɛzizen, jamais di ddunit-iw ẓriɣ abbu nniḍen am keččini. Ur tessineḍ ara ad thedreḍ. Ur tessineḍ ara ad tqeṣṣreḍ. Ur tessineḍ ara ad tḥemmleḍ. Ur tessineḍ, kečč d walu keččini. Keččini tettakeḍ ajbar kullec, ḥaca lɛebd. Uqbel ad taɣeḍ, kečč d argaz. Ma ttruɣ ara d walu. Ma safi truḥeḍ akken ar tettruḍ, c'est normal, nak tefkaḍ. Ad ttruɣ axaṭer ẓriɣ acu i d-yeddun ay aḍeggal. Kif kif ara imeṭṭawen. Ẓriɣ aprusi, d aprusi. Teɛyuḍ, tmecḥeḍ iḍudan-ik di papa pâtisserie dinna. Amer, ad profiti, profiti ay aḍeggal, zhu d temẓi. Mačči d papa profiti winna. Lmux ur tesɛiḍ ara. Lmux ur sɛiɣ ara. Amer tesɛiḍ lmux imir-nni, tafi ur s-tumandiḍ ara. Tewwiḍ tiɣirdemt-nni i yemma-k, ad tkumaṣ yemma-k tifukar-nni-nwen, ad Qili, ay aḍeggal, qili. Ad txellṣeḍ kullec ay aḍeggal.